Ngŏ Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing, mơnit anai kơmơi tŭm biă mơnit mông kiăng hăng tơlơi yit lê biă mơ̆ng tơlơi phiăn Yuan. Anŭn tơlơi phiăn ñu lĕ ră anai ih ƀuh, khua kơ ñu pô djă bruă mơ̆ng kơna mơdah đĭ. Anŭn tơlơi mơdah đĭ ta ƀuh kơ̆t tŭ yua hiư̆m ƀơi tơ trong nội bộ đảng kơ ñu pô. Ăt tơlơi kơtơ̆ng glĕ mơ̆ kơ bruă tơ ñu ngă bruă ƀu djơ̆ tơlơi phiăn. Anŭn hlâo kơmơi ta čun blung hlâo mơi bơni ƀă tar ƀar lŏn ala, met wa khŏm tŭn ƀuôn sang, ih krăp lăng. Anŭn tơ ih ƀuh, ih lăng mơ̆ng ataih, ih tlĕ ñu lĕ tơ ñu, hmâo tơlơi khăp, nao pơlir djă kơjăp lŏn čar ñu ih lĕ. Tơdah mơi pơhiăp mă đôč met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Ƀu hmâo rup ôh, ih lĕ mơi lĕ mă đôč. Anŭn anai mơi hmâo video, lĕ hmâo rup, lĕ tŏng tŏng mơ̆ng tơpul djă bruă ƀuôn hơkŭm ñu mơ̆n. Lĕ tơ̆ng mơdah đĭ mơ̆ng tơlơi phiăn. Tơlơi phiăn gơ̆t, tự do thông tin ñu lĕ, tự do báo chí, tự do ngôn luận anai yơh, tự do hội họp, tự do biểu tình. Samơ̆ mơ̆ng tơlơi hiến pháp ñu hmâo. Lĕ tơ̆ng hiư̆m pă kơ ñu ƀu thực thi ôh mơ̆ng tơlơi phiăn anŭn. Anŭn trong nội bộ đảng kơ ñu anai lĕ sơkơi anai hmâo mơdah đĭ kơ tơlơi yit lê. Anăn Facebook ñu yơh, Toàn Trần. Sơkơi anai, pô djă bruă mơ̆ng nội bộ đảng kơ ñu gah quân đội. Pơ hiến pháp ñu ngă brơi kơ lơi. Hiến pháp djơ̆ mơ̆ ñu áp đặt brơi kơ mơnuih. Kơnuk kơna ñu pô, ƀôdah áp đặt brơi người dân, ană ƀuôn sang. Anŭn ta lăng ñu čring tăm yơh tơdah mơnuih Jrai ta lĕ tơdah ƀu hmâo djă bruă ană ƀuôn sang đôč, ƀu hmâo djă bruă ôh mơ̆ng trong nội bộ đảng kơ ñu pô lĕ. Djơ̆ ta lĕ sơkơi anai yua xuyên tạc, sơkơi anai ñu yua kơ tơlơi gián điệp nước ngoài. Samơ̆ sơkơi chính thức ih ƀuh ñu čut sum ao grap ñu. Lĕ anăn ñu đŏng hua ƀôh. Mơdah đĭ. Anŭn yơh Toàn Trần anai lĕ ta ƀuh abih bang hơdră kơ ñu mơdah. Anai ñu đảng ñu anai lĕ ƀu hmâo kơjăp đôč ôh. Lĕ anŭn ƀu hmâo dŏ sui ôh. Ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Hlâo adơi ñu kiăng thay đổi thể chế Đảng Cộng sản Việt Nam. Yua dah ta ƀuh lĕ su ƀu djơ̆ prong anai ôh sui lĕ lu mơnuih. Ană plơi pla ñu ức chế. Lĕ sơkơi anai tơ ñu pơhiăp anai ai ñu hlâo adơi arăng lui, tơpul ñu lui mơ̆ kơ ñu, dua dŏng arăng jih. Yua kơ lĕ mơdah đĭ pơkơdơ̆ng kơ ñu yua chống thi hành cái luật nhà nước ñu lĕ ƀuh yơh. Samơ̆ luật nhà nước lĕ kiăng hiến pháp tui sơkơi anai mơdah. Samơ̆ kơ luật rừng tơ ñu lĕ ñu áp dụng luật rừng anai yơh. Kơ mơnuih ană ƀuôn sang Đêga ta pô. Lu mơnuih ƀing Yuan ñu mơsĕ ƀơh. Anŭn hlâo kơ mơi mơdah mơi brơi ih lăng biă, ră ruai dơ̆ng kơ brơi ih lăng biă video ƀơi lŏn anai ƀơh. Hiư̆m pă ñu pơhiăp anai. Hồ sơ đây, pháp luật đây, giấy tờ đây. Anŭn. Cho nên chúng ta không nên ngăn cản công dân điều số 6 tiếp công dân. Không cản trở, không buồn phiền, không gây sách nhiễu. Một khi người ta tác nghiệp, đó là báo chí. Đây, báo chí đây. Từ Quốc hội, từ các cơ quan công an đều được giám sát tư pháp theo quy định của pháp luật. Đã nói để cho cán bộ biết. Đây là VT. Thì chúng ta làm việc theo quy định của pháp luật và đúng quy trình giải quyết tố cáo khiếu nại, tiếp công dân và dân. Nó phải đúng theo quy định. Samơ̆ tơlơi ñu pơhiăp ih ƀuh hmâo tơ anai. Yua kơ mơ̆ng tơlơi nội bộ đảng tơ ñu ƀu thực thi kơ tơlơi phiăn anai. Yua anŭn ƀuh. Tôi nói cho pŏk pluh hă. Điều 25 Hiến pháp của nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, công dân có quyền tiếp cận thông tin, tự do ngôn luận, tự do báo chí, tự do họp hội, lập hội, tự do biểu tình, những quyền này do pháp luật quy định. Hồ sơ đây. Quyền này pháp luật quy định ñu lĕ, hiư̆m pă lĕ ta ƀuh. Chúng ta không nên ngăn cản công dân điều số 6 tiếp công dân. Không cản trở, không buồn phiền, không gây sách nhiễu. Một khi người ta tác nghiệp, đó là báo chí. Đây, báo chí đây. Từ Quốc hội, từ các cơ quan công an đều được giám sát tư pháp theo quy định của pháp luật. Đã nói để cho cán bộ biết. Đây là VTC. Thì chúng ta làm việc theo quy định của pháp luật và đúng quy trình. Yua anŭn met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, ih ƀuh laih. Mă bruă djơ̆ tơlơi phiăn, yua kơ phrâo anai ñu mơdah đĭ kiăng mă bruă kiăng djơ̆ tơlơi phiăn. Mă mơ̆ng thŭn 2001, laih truh thŭn 2004, laih truh thŭn 2007. Ih ƀuh mơ̆ ñu thực thi kơ bộ luật ñu hmâo mơ̆. Laih dơ̆ng tơlơi phiăn ñu phrâo plih dơ̆ng 2013, kơ tơlơi hiến pháp mrâo. Mơ̆ng anŭn ñu ƀu hmâo lui lơi mơ̆ kơ tơlơi tự do thông tin, tự do báo chí, tự do ngôn luận. Laih tự do biểu tình, tự do hội họp. Ñu cản trở abih bang. Samơ̆ hiư̆m pă mơ̆ng hră mơar ñu hmâo, laih mơ̆ng tơlơi ñu ngă anŭn ƀu hmâo ôh. Yua anŭn Việt Nam lĕ ră anai ñu, ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆, ñu tŭt pih kơ tơlơi dram gơnam ñu sĭ mlĕ čar arăng, lĕ ñu mơ̆ng anŭn vi phạm bộ luật nhân quyền nghiêm trọng nhất toàn thế giới, trong đó Việt Nam. Lĕ trong Việt Nam hơnai hiư̆m pă ih ƀuh. Tơm pluh thŭn tơlơi phui ƀơ̆ng pơthâo đĭ tian mơ̆ng pă ñu hmâo. Tơbiă mơ̆ng ñu cản trở, ñu găn mơnuih ană ƀôn sang kiăng tơlơi phui ƀơ̆ng đĭ tian. Ƀu brơi. Lĕ dram gơnam ñu găn ană ƀôn sang, dram gơnam čar arăng dih arăng ƀu kiăng kăn tŭ jum lĕ mơ̆, kơ bruă kơ ñu ngă, ih ƀuh yơh. Yua anŭn yơh, ta ƀuh tơdah ta lăng mă hơgah ta huĭ yơh tơ ñu. Samơ̆ tơdah anŭn brơi ih sem lăng tơlơi video kơ mơi ră ruai, lĕ hmâo rup ƀơi tlôn anai, čơkơi, tơl trơn anai, kah anih quân đội mă bruă kơ tơlơi cơ quan an ninh, mơdah đĭ. Ñu lĕ hiư̆m pă tơlơi hră mơar anai hmâo laih, mă bruă sua hơget kơ mă bruă ƀu thực thi ôh tơlơi phiăn anai. Yua anŭn ƀu khŏm thực thi hiư̆m pă lĕ, pơ luật anai luật anai yua nhà nước quy định. Pơ chính, ñu iâu hiư̆m pă, chính quyền, laih dơ̆ng cán bộ công chức nhà nước, ƀu hmâo thực kiaŏ tơ kơ luật anŭn thực thi, lĕ kiaŏ tơ luật rừng tơ ñu kiăng, lĕ luật kơ luật kơ ñu, drơi jăn ñu pô áp đặt. Tơlơi phiăn anŭn đôč. Kiăng pơrai mơnuih lĕ kiăng tơlơi sun ngăn, tơlơi ƀơ̆ng prăk, tơlơi ngă lŏm ta tơlơi soh. Hiến pháp ñu hmâo, ƀu djơ̆ ƀu hmâo ôh, rĭm čar hmâo tơlơi phiăn. Hiến pháp mơ̆ng anŭn hiến pháp dân do nước mạnh anai yơh, abih bang bruă mơ̆ng tơlơi phiăn anŭn. Bộ luật dân sự hmâo mơ̆n, bộ luật hiến pháp hmâo mơ̆n. Bộ luật tư pháp hmâo mơ̆n, abih bang hmâo. Samơ̆ mơ̆ng tơlơi phiăn anŭn lĕ ñu ƀu hmâo va chạm ôh. Tơlơi phiăn ñu dưm brơi kơ pơrơngao trong nội bộ đảng kơ ñu pô đôč. Đối với người dân tăm ñu áp đặt hăng luật rừng, luật chiếm đoạt, luật cưỡng bức, luật xâm hại. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam sử dụng ră anai. Ñu ƀu hmâo thực thi kơ bộ luật. Yua anŭn sơkơi anai lĕ ta ƀuh anai ñu kiaŏ ta ƀuh lĕ anai ñu sơkơi anai ta lui laih. Sa lĕ ñu dŏ gah quân đội ñu ƀuh lŏm ta kơ tơlơi ñu ƀu hmâo djơ̆ tơlơi phiăn ôh. Yua anŭn anai sơkơi anai phản ánh đĭ tơl trơn anai. Anŭn ta pơmŭt ta lăng ră anai yua hơget lĕ ƀing Yuan ñu pô dang huĭ ta tơ ñu pô. Mơ̆ng hlâo dih yua hiư̆m ƀơi. Nguyễn Phú Trọng kơ tơlơi djă bruă anai lĕ ƀu thâo jing ôh. Ƀu hmâo pô hlơi khĭn braih ôh, yua Nguyễn Phú Trọng anai liên kết kơ bruă hăng Trung Quốc. Lĕ hlơi pơkơdơ̆ng tơ ñu, lĕ ñu či bưp sang anŏ ñu či prai abih bang sang anŏ gơ̆. Ih ƀuh. Yua anŭn. Hơnai Nguyễn Phú Trọng djai laih. Kiaŏ Tô Lâm tơ djă bruă hơnai ñu pă ñu ƀuăn krưng. Ƀơi mơnuih ƀôn sang lĕ thực thi kơ bộ luật. Anŭn anai sơkơi anŭn đŏk đĭ tuan tuan anai mơdrah đĭ kơ tơlơi phiăn. Ñu lĕ ƀu djơ̆ ƀu hmâo tơlơi phiăn, hmâo. Yua ñu pă ƀu hmâo ngă ôh. Ih ƀuh. Tơlơi phiăn ƀu djơ̆ mơnuih ană plơi ƀôn sang ôh ruah. Tơm. Tơlơi phiăn anŭn lĕ tơ ñu pô, amăng trong bộ đảng, ñu ngă anŭn lĕ áp đặt brơi ană ƀôn sang thực thi. Samơ̆ tơlơi anai lĕ hiư̆m pă, ñu ƀu brơi mơdah kơ ană ƀôn sang thâo. Lĕ lŏm ta hăng tơlơi hơdră mơkŏn. Yua anŭn mĕt wa ah, plơi pla khăp ing kơ tơlơi mơ̆ng đung tơlơi yit lĕ, phung hlâo mơ̆ng bơni abih bang mĕt wa khŏm tŭ ƀôn sang ih ƀuh laih tơlơi phiăn Yuan anai lĕ ñu rŭng dăng tơ ñu, ñu dŏng sĭ ƀơ̆ng dăng tơ ñu. Tui ta ƀuh hơdră mơ̆ng anai pơ anăp 2025 anai lĕ, tui ƀing Yuan ñu ƀu hmâo kơjăp ôh, đảng kơ ñu anai. Ñu sô nao, ñu yua tui tơlơi lĕ, laih dơ̆ng kiăng thay đổi thể chế. Plih hĭ tơlơi phiăn đảng, ñu nao đảng kơ dơ̆ng. Hăng tơlơi djơ̆ tơlơi phiăn, mơnuih ƀôn sang ñu kiăng. Anŭn Jrai New Free čih tơlơi yit lĕ, bơni ră ƀă anih ră ƀă plơi ƀôn sang sem lăng mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng, mơ̆ng tơdơi. Bơni abih bang ƀôn sang, hŏk ăt sem lăng.